Patpat. Inggih asapunika taler. Ring sajeroning panrestian katitah antuk Sang Hyang Titah Gumanti, wénten raris kasarengin sané wiakti patut kailingang nyabran rahina, wénten punika pasemetonan sané patpat. Kocap bareng ajak mijil. Ring sajeroning man puniki kawéntenan Sang Hyang Titah, wénten punika semeton sané patpat, sané setata satia punika nyarengin iraga iriki embas manresti ring mercapada. Mungguing tutur kana empang. Inggih kadi asapunika, sané mungguh ring sajeroning daging tutur sané kabaos kanda empat. Ngampura ragané satuung. Inggih wantah semetoné sané patpat punika, kawiaktiané sané setata ngempu punika kawéntenan pamargin kauripan iraga. Kantos punika kayang kawekasan. Tuara taén bisa belas. Inggih kadi asapunika kawiaktiané. Semeton sané patpat, sané setata satia nyarengin embas iriki ring jagaté. Néntenan jaga pacang prasida mapalasan. Duaning ting iraga punika sané sering lali punika ring semetoné sané wiakti satia nyabran rahina. Kayang mati masih ento mananang. Inggih, asapunika kawéntenan. Semeton sané patpat punika kantos iraga padem, kantun punika jaga pacang apih nyarengin kawéntenané ring sajeroning pamargi. Ya.